طلب علم الشرع من سبع وجب، إلى الممات لا تدعه للتعب. Bân omor 7 taon wajib ngajhina, sampè' matè jhâ' tobâng sabâb lessona. وما إليه احتاج أمر الدين، فعلمنه أولا إخواني. Ngajhi kaadâ' sè èkabhuto aghâma, kadhiyâ fikih, tauhid bân tata krama. فعلمن مصحح العبادة، ومصلح القلوب والعقيدة. Fikih sè mabhendher dâ' ka ibadana, adhep dâ' atè, tauhid dâ' parcajâna. ثم اعملا بما علمت مخلصا، ولو بعشره ولكن احرصا. Kalabân ikhlas pas lakonè èlmona, najjhân saparpolon sajjhâ sè samporna. فعالم بعلمه لم يعمل، عذبه الإله قبل الجاهل. Orèng alèm sè ta' èangghuy èlmona, sabellunna orèng kafir sèksana. سعادة الدارين في تقوى الإله، واحيا من جهالة لن تحصلا. Tako' ka Allah bân dâna kaontongan, patako'na orèng budhu kalèrowan. فقبل كل عمل تعلما، علما له موقرا معلما. Lalakon ngajhi kaadâ' èlmo hokomma, ma' ta' sala sambi amolja ghuruna. واسكن إذا وجهته واصمت أجب سؤاله مطرق رأس وارتقب. Meddhek nondhu' èsep jâwâb nya-tanyana. Manjheng hormat bân jâgâ kabhutowanna. وامتثلن أمره إن أمرا، بغير عصيان الذي قد فطرا. Wajib lakoni sè èpakon ghuruna. وبارك عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara, wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara, wamtala'atis samawatu anwara, wa dhajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara. Subhanallah. Alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Subhanallah, walhamdulillah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa lam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlihi. Falamma ishtadda biha at-talqu bi idhni rabbil khalq, wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Mahallul qiyam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika, ya Rasulullah, salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaina, fakhtafat minhul buduru mitsla husnika ma ra'aina, ya Rasulullah, qattu ya wajhas sururi. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, ya Rasulullah, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, ya Rasulullah, anta misbahus suduri. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Salawatullah alaika. Ma ra'ainal 'isa hannat bis-sura illa ilaika, wal ghamama qad adallat, wal mala sallu alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Nomor 4, buka nomor 4. Salawatullah alaika. Wa atakal 'audu yabki wa tadhallal baina yadaika wastajarat ya habibi 'indaka dhabyun nufuru. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Indama shaddul mahamil wa tanadaw lirrahili ji'tuhum wa dam'u sa'il. Qultu qif li ya dhalilu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Marhaban, marhaban, ya nura aini, marhaban, marhaban, jaddal Husaini. Marhaban, marhaban, ya nura aini. Marhaban, marhaban, jaddal Husaini. Marhaban, ya nura aini. Marhaban, marhaban. Jaddal Husaini. Allah, marhaban, marhaban. Marhaban, ya nura aini, marhaban, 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 jaddal Husaini. Allah, marhaban, marhaban. Wa salatullah taghsya. Ba'da tahriri suturi. Ahmadal hadi Muhammad. Sahibal wajhil muniri. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Ya Rasulullah, ji'na. Li Ya Allah. واعطنا ما قد سألنا. Ya Allah. من عطاياك الجسام. Ya Allah. ربي فاغفر لي ذنوبي. Ya Allah, ببركة الهادي محمد. Ya Allah. وأكرم الأرواح منا. Ya Allah. بلقاء خير الأنام. Ya Allah. ربي فاغفر لي ذنوبي. Ya Allah, ببركة الهادي محمد. Ya Allah. وبلغ المختار عنا. Ya Allah. من صلاة وسلام. Ya Allah. ربي فاغفر لي ذنوبي. Ya Allah. ببركة الهادي محمد. Ya Allah. صلوا على النبي محمد. Merupakan acara inti è sèyang arè mangkèn. Dâ' salèrana sè molja Nyai Alfulaila Subhan, pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah, Pademawu, Pamekasan, kepadanya waktu dan tempat kami haturkan. Sekaligus dimohon untuk memimpin doa di akhir acara. Ngèrèng sebelum bhâdhân kaulâ morok dâ' para ajunan, ngèrèng melantunkan sebuah sholawat sebagai tanda takzim kita kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diiringi dengan santriwati dari Pondok Pesantren Al-Falah Pademawu. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب، asareng, صل، asareng. على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ما لاح في الأفق نور كوكب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد الفاتح الخاتم المقرب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد المصطفى المجتبى المنتجب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ما لاح بدر وغاب غيهب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد مريح نصر بالنصر. Sareng, sareng. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ما سارت العيس بطن سبسب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وكل من للحبيب ينسب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وكل من للنبي يصحب. يا رب صل على محمد. Terakhir. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على Nomor dua. محمد. يا رب صل عليه وسلم. Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. Allah, Allahu, Paghuli bâdâna, Allahu. Mator ka Rasulullah. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. Sa'altullaha barina. Yuballighna amanina. Wa yudhhib minnanal aqdar. Rabbi faj'alna minal akhyar. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi Asareng, asareng. Faj'alna minal akhyar. Wa yuhyina 'ala taqwa. Bila mihna wala balwa. Bijahil Mustafal Mukhtar. Rabbi faj'alna minal akhyar. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. Nusyahid husna man nahwa. Wa tadnu minnana alwa. Nusyahidha bihadid dar. Rabbi faj'alna minal akhyar. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. Wa quli abdakum bil bab. Munadi ayyuhal ahbab. Aghithu man ata mukhtar. Rabbi faj'alna minal akhyar. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, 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 Allahu. Nyo'ona sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Atè abdhi dhâlem sadhâjâna. Ukirraghi kalimatta ajunan, ya Allah. Rabbi faj'alna minal akhyar. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi, ya khaira mu'ti. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Sadhâjâ sè èdina, ya Allah. Ya Rabbi, ya khaira mu'ti. Qad kafani ilmu Rabbi. Min Sururin wa huburin. Ma kuntu radhi. Fal hana wal bustu hali. Wa syi'ari wa diyari. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi, ya khaira mu'ti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunji qailaha minal muhlikat. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sayyidus sadat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh, langkong-langkong dâ' ketua Yayasan Pondok Pesantren Nurul Huda, sè sa'at samangkèn èlèngghi'i ka'dinto è tempattè ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, utamana dâ' sadhâjâ para nyai sè ampon ngompakè bhâdhân kaulâ bâdâ è ka'dinto, salèrana sè molja Nyai Latifah sareng Nyai Hilmiyah. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân dâ' sadhâjâ panitia pengajian dalam acara Maulidur Rasul yang dikemas oleh Fatayat dan Muslimat Dhisa Pajudân Dâlemman, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, utamaèpon dâ' sadhâjâ para undangan, mustami'at, muslimat, sè sa'at samangkèn ampon alèngghi bâdâ ka'dinto kalèngghiyan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para hadirat muslimat rahimakumullah. Dhâddhi, sokkor Fatayat bân Muslimat abâdâ'aghi pangajiân nèka kèng polana terro èakowa Nabbhi Muhammad. Samoghâ èkennala dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Pasèrana sè ngabâs ka salèrana rèng alim kalabân tuma'ninana atè, sabâb nèserra orèng, èstona orèng ta' osa soro, bâji'na orèng jhughân ta' osa salang-lang. Ajunan bâji'i ka kaulâ, jhâ' lang-lang, berarti andi' cap naraka ghânèka pon. Kamma bâdâ rèng bâji' ka rèng madâpa' sè madâpa' dhâbuna Allah. Kan ta' kèngèng ènggi. Ngabâs ajunan lebbi utama ètèmbhâng ajunan akurban sapè 1000 sapè. Ghân ngabâs. Torè kaulâ mangkèn ngètek. Bâ' èabâsa? Bâ' èsarèya? Èsarèya napa? Karna la tao ma'nan. Toju' bâ' kaulâ nèka malè èsarè. Mon ru kaulâ nyarè sampèyan, mangkèn sampèyan nyarè kaulâ. Kaulâ mangkèn rang-malarang ampon. Ina. Ghân ngabâs sè 1000 jhârân, 1000 sapè hadiana. Napa polè pas nyeddhing marèn. Asalawat asareng ya ajunan Allah, kopèng kaulâ ajunan ngèdhing sowarana Nyai Alfulaila paghi. Huh, barokana odi'. Dhâddhi ponapa ghi? Ta' parcoma Ajjhâ Siti Aminah ngonjhâng kaulâ. "Nyi, abdhina parlo ka ajunan, èonjhânga muslimat." Pangaran mangkèn nèka, dâlemma Nyi Aminah, na, Ji Aminah, Ji Mina, Ji Am, mangkèn nèka. Terro dâremma, Ji. Tinggal nèng abdhina ngala'a. Samangkèn ajunan tinggal terjun neng-enneng è masyarakat sè bâdâna neng è dhisa Dâlemman. Pajudân Dâlemman. Ghi' nadhâ ta' napè pon can kaulâ. Dhâddhi kaulâ nèka barokan Jimina bân Allah èpatoron, melalui Jimina ajunan kennal bân dhân kaulâ. Sapanèka jhughân barokan Allah. Ta' mora èbâghi ka sèttong manossa kecuali bâdâ perantara semma' dâ' Rasul. Carana semma' ka Rasulullah. Rasulullah pon sèdhâ. Terro semma'a ta' bisa karena terlalu banyak napso è dâlem, abuh, mon pangarampon. Ghun mella' mon orèng pajudân sè èkènga'è mètong pès. Arè-marèna juwâl apa è pasar, ya? Sè korang è pasar apa, bhender? Bâgiyân jhuko', jhuko' apa sè èkalebur orèng satèya? Nyarè sè palèng modâ. Èngghi. Ghun mella' nèka pèssè. Sè bâdâ è dâlem napa rekening. Iyâ, panjâ'? Èngghi, ta? Adhu, mon pèssèna ngoca' koranga, mon èghâbây molod enga' muslimat sofata, iyâ, tro ngabi'â bârâmpa. Èngghi napa bhunten? Tapè ta' ponapa, asal pertama, ajunan tatap muka sè kaulâ mangkèn senneng, insyaallah kabingkèng bhâkal ngonjhânga polè. Pon, ghân ngabâs ollè ghânjhârân apa, Yu? Ayo, rèya. Padâ akurban 1000 sapè. Amin. Sè jhâu padâ, Nyi? Padâ. Sè jhâu èsto, sè mennang sè jhâu. Mon sè semma' èsto, bânnè ghun karo 1000 sapè sè èkaollè. Bârâmpa èbu sapè nèka semma' nèka. Kodrukus ca'èpon neng-enneng è kètab sebbhuttaghi. Semeter dari para alim, dari para ulama, ya jun Allah ghu bisa nyabis astana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi nyeddhing ka ulama nèka mangkana marèna mon pas ta' nyabisa, salala molod sampèyan yo'-karoyo' sabbhânna, amolod dhibi' la cerrè'. Mangkèn ana waitu cetto' pèssèna, ko' amolodda ka nyai, ma' lè kennèng ghâbây kabelli beddhi. Nèka kaulâ mangkèn abângon pondhuk binè' è lantai bân kaulâ, Nyi. Kaulâ nèka pèkkèr, laèn sè sampèyan, la pas congo' kabâdâ'ânna. Èngghi. Walau baju seadanya, asal menutup aurat. Èngghi ta? Apa? Masè lè kalambhina mapan mon sosona apa tao. Ta' ollè. Èka'na nah, penampilan padâ tarètan pejjudân, sederhana semua. Semoga sederhanana ajunan membawa ke surga Allah. Bijahi Sayyidil Kaunaini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sè nomer 4, hadiahna pangajiân. Ajunan bânnè ghun karo coma berkat sè èkaollè. Berkat panèka mènangka dhâ'ârân neng è ara mahsyar. Sebab dhâ'ârân sè ta' melalui proses pangajiân panèka cokop buru ka WC, tapè sè melalui proses pangajiân buru ka ara mahsyar. È ara mahsyar sadhâjâna sè sa'at samangkèn andi' aèng, andi' dhâ'ârân, samoghâ ta' pepel ka ana' poto sadhâjâna. Amin. Ta' palapar ana' poto sadhâjâna. Amin. Mènangka mon ollèna pangajiân, pas ampon èdu'aaghi sareng nyai, jhâ' sampè' wang-buwang kecuali plastikka, Bu. Kita kok plastikka pas èyolaki ampon. Dhâ'ârâ pamapan. Bismillah, sholawat, insyaallah barokah sampè' alam akhir. Sè nomer 4, èngghi ka'dinto. Wa salamuka ilal alim. Ajunan assalam dâ' para nyai. Ajunan assalam dâ' para kiyaè. Langkong-langkong ghuruna dhi. Mangkèn bânnya' orèng ampon ta' ngèstowaghi ka ghuru to. Dâri ka'iyâ dâggi' kènè', A jhâbâr A, A, I ngepes I, I, U ngepes U, A, I, U. Dhila tao ngallè, dhila ngallè. Ghuru pertama te'na karèna. Èngghi. Alasanna, tang ana' mondhuk dissa', anu dissa', ghuru èkennengnga tèkna karè, sènga' dhusa rajâ è ajunanna Allah. Ajunan, sebelum èpanggil sareng Rasulullah, Rasulullah manggil ghuru, jhâ' ma-coma ajunan odi', jhâ' ngal-bângal ajunan ka ghuru tolang. Pabânnya' nyo'on sapora ka ghuru tolang, songkem ghuru tolangnga, malè ajunan ta' calaka' dhunnya. Nèka dhâbuèpon Rasulullah, "Wa salamuka ilal alim khairul laka min alfi ibadati sanatin." Sèrana orèng aolo' salam, nyabis dâ' para kiyaè, nyabis dâ' para ghuru, nyabis dâ' para nyaè. Mènangka ajunan èberri' kafadholan sareng Allah, èberri' ghânjhârân sareng Allah, lebbi utama ètèmbhâng aibâdâ 1000 taon ta' ron-toron dâri masjid. Amin. Kèrana marèn salamna napa bhunten nèka? 1000 taon. Salam nèngghi. Samoghâ èambâ' ajunan dhibi' paghi' bâdâ è ara mahsyar. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dan kaulâ aberri' kaistimewaan duwâ' sè èparèngaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è bâdâpa. Manossa sè palèng molja è ajunanna Allah èngghi ka'dinto, lamon odi' bâdâna neng è dhunnya, manossa nèka andi' duwâ' kennengngan. Sèttong, orèng sè andi' èlmo, duwâ', orèng sè nyarè èlmo. Adâ' pon laèn dhika nèka. Dhunnya nomer 1000. Mon ta' abhâreng bân orèng sè andi' èlmo, messè dhunnyana ta' salamet. Tapè mon manossa andi' dhunnya, andi' èlmo, èpanyandher ka para alim, para ulama, èpanyarè, insyaallah dhunnyana barokah, èlmona barokah, jasadda barokah, na' potona barokah. Nèka mon orèng nyandher ka, odi' è alam dhunnya nèka bânnè in-maènan, bânnè sakeddhâr kaulâ bân ajunan jhungjhungan nyarè, tapè kaulâ ajunan coma adhântos dhikanan patè dâri Allah. Manossa bilâ pon dâpa' ka ajhâl, sadhâjâna bhâkal loppa, sadhâjâna bhâkal èdina'a, sadhâjâna bhâkal tadâ' ghuna. Nangèng ponapa sè ghuna? Sèttong èlmo sè bermanfaat. Contona, ajunan samangkèn ghi-lènggiyân bân dhân kaulâ melalui èlmona, jhâ' sangkèng nyalfu ta' andi' èlmo. Sè jelas nyalfu ta' kèra èonjhâng bân Ji Siti Aminah. Èngghi napa bhunten? Berarti barokana èlmo sè ètoronnaghi bân Allah sampè' kennal bân para ajunan. Samoghâ kennalan panèka è ara mahsyar ghu apolonga è sèttong rombonganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Buka nomer 8. Èngghi marèn moroka polè. Marèn morok polè ghi. Anu pelengngen polana kaulâ, Nyi. Nomer 8. Ya. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. As-subhu Nomer 8. Min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. Allah. Allah, Allah. Ayo, suarana. Allah. Allah, Allah. Panitia, ayo, peranyi. Allah. Allah, Allah. Allah. Allah, Allah. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. Allah, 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 Allah. على النسب، أعلى الحسب، كل العرب، كل العرب في خدمته، في خدمته. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, ya Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, ya Allah. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, Allah. جبريل أتى ليل الإسراء والرب دعاه، والرب دعاه لحضرته، لحضرته. جبريل أتى ليل الإسراء والرب دعاه، Allah, Allah. والرب دعاه لحضرته، لحضرته. Dâri poko'na malaèkat Mungkar wa Nakir, ya Allah. والله عفا عما سلف، عما سلف من أمته، من أمته. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, ya Allah. Allah, Allah, Allah. Matè bân odi' abdhi ajunan, ya Allah. Allah. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. صلوا على النبي محمد. صلوا عليه. Moljâna manossa bâdâ duwâ', sèttong orèng sè andi' èlmo, sè jelas kaodi'na ka'dinto èpamoljâ sareng Allah dhunnya akhi. Conto, nyaè andi' èlmo. Napa sè tadâ' è bungko? Cabbhi abuwâ, dâ. Pas atanya sampèyan ka Nyi Hilya. Hilya, Hilya. Nyi Hilya. Hilya. Pas atanya sampèyan. Ghun karo nelpon andi' ras jhâghung, yâ? Bâdâ, Nèng. Èyaterna marèn, Nèng. Ta' osa atanè jhâghung. Anapa? Bân Allah èpennoè. Iyâ, bâ'na andi' tengghâng bâdâ, Nèng. Tinggal èyaterna, ta' osa arabu' kana ka tengghâng. Moro dâteng tengghângnga. Ta' osa nabu', langsung adâ'. Moljâ ta' moljâ? Moljâ. Adâ' carètana nyaè neggu' landu', adâ'. Adâ' carètana kèyaè ajhuwâl pulsa, adâ', Nyi. Adâ'. Kèyaè nèka sè jelas ghun karo neggu' tasbih. Kalakowanna nyaè narè. Bâdâ tarèma, tadâ' narè. Iyâ, mon bâdâ nyaè ghi' nuntut ka kèyaèna, "Kè, jhâ' neggu' tasbih malolo," berarti nyaè ghânèka nyaè ta' bârâs. Èngghi. Nyaè mon bârâs nèka ta' osa èbâlânjhâi. Èbâlânjhâi iyâ, ta' èbâlânjhâi iyâ, padâ. Èngghi. Adâ' bhidhâna, sabâb Allah ngojhi, bilâ bâdâ sèyang bâdâ, bilâ bâdâ senneng bâdâ sossa, bilâ bâdâ odi' bâdâ, bilâ bâdâ partemmowan bâdâ, bilâ bâdâ rèng lakè' bâdâ, bilâ bâdâ tangès bâdâ, bâdâ diem, bâdâ panggilan nèko. Bâdâ diem. Masa' sampèyan nangès malolo, ta? Kan bhunten. Bilâ bâdâ panas, bâdâ cellep. Èngghi. Èngghi. Padâ sè kaulâ ajunan. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Afala ya'qilun. Mon è bâkto kaulâ ajunan odi' kalowar dâri kangkangnga ibu dâlem posisi abhângkang, posisi ta' metto ghighi. Èngghi. Dhing la abâliyâ ka Allah, èpapadâ bân Allah. Mon la omor 25, baru ghighi molaè ngerotoy. Kolè' molaè aleppet. Sè ma'rèpat bâjâna manyinar, dhing la omor 25 molaè compet. Kopèng molaè kopok. Èngghi. Caca molaè wah. Napa? Omorra pon wa man nu'ammirhu. Èngghi, mon Allah ampon nyipta manossa panèka èpalèbât malampoi batas, maka sesuai kalabân bhâji' polè. Kalakowanna ghun karo sè bâdâ neng è ka'dinto ngakan bi' tèdung. Kan kalakowanna bhâji' ampon. Marè tèdung ngakan, ataè kaloppaè pon. Jhâ' bâdâ dimma taèna bi' kemmèna kaloppaè pon, jhâ' la-ngala ollè. Èngghi. La nèka pabâli. Kaulâ ajunan paènga' ka ka'dinto. Berarti kaulâ ajunan sa'at samangkèn bisa salawat panèka polana ollè hidayana, dan kaulâ ta' bisa abit, Nyè, karna marè maghrib, marèna ngallè. Pon kondisina samangkèn panas, cuacana panas. Dhâddhi kaulâ ngamok keppel paghellâ' lakar. Nèka saanyama ghârungan molaè pekkat pon. Pola mon sampèyan marèna salawat sakalèyan aghi', pola pas kaulâ bârâs pola èngghi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al Asareng, ya Rabbi bil Mustafa. Ya Rabbi bil Mustafa. Parangi. Balligh maqasidana. Ya Allah. Nyo'ona aèng mata abdhi dhâlem pakalowar aghi, ya Allah. Sabâb abdhi dhâlem jhâ' rajâna dhusa dâ' ajunan, ya Allah. Allah. Muhammadun asyraful a'rabi wal ajami. Allah, Allah. Muhammadun asyraful a'rabi wal ajami. Asmana ajunan, ya Allah. Muhammadun khairu man yamshi. Mabisa'aghi ajhâlân abdhi dhâlem kaangghuy aibâdâ ka ajunan, ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa. Ghulina bhâdhân ajunan sè maghuli, ya Allah. Nyo'ona è dhâlem bhâdhân kapanjhâng sa'at samangkèn. È dhâlem amolod ngèmodhi bhâbhârèpon Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhiyâghi nilai ibadah, ya Allah. Jhâuwâghi dhâri obbhârna apoy narakana ajunan, ya Allah. Muhammadun basitul ma'rufi jami'atan. Muhammadun basitul bâdâ è ka'dinto, ya Allah. Papolongaghi sareng ajunan, ya Rasulullah. Norraghi rambhângnga para ulama, ya Allah. Asareng. Iya. Ya Rabbi bil Mustafa. Semoga tangis ka'dinto dhâddhiyâ tangis sè bisa mapadhâng apoy narakana ajunan, ya Allah. Waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Muhammadun dzikruhu li anfusina. Erroh abdhi dhâlem kagungan ajunan, ya Allah. Jasad abdhi dhâlem kagungan ajunan, ya Allah. Abdhina ètètèpè ajunan, ya Allah. Semoga èdhâddhiyâghi jasad sè ta' cangkolang dâ' ajunan, ya Allah. Kalabân bijahi Sayyidil Kaunaini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syukruhu fardun alal umami. Ya Rabbi bil Ghulina tanang, ya Allah. Semoga bisa ngobâi jamaah sè hadir saat samangkèn, ya Allah. Ajunan sè aparèng kennengngan kabbhi, ya Allah. Sè hadir saat samangkèn, sè èdina bâdâ è compo', napa bisa apolong paghi, ya Allah. Ya wasi'al karami. Maulaya, maulaya, shalli wa sallim daiman. Selamettaghi, ya Allah, dâri narakana ajunan sè sanget kejjhem, ya Allah. Na' poto jhâ' papeggâ'aghi dâri rombonganna ajunan, ya Rasulullah. Khalqi kullihim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ajunan, ya Allah, sè nyèpta aèng soccè, ya Allah. Aèng soccè sè saghâgghâr è pangajiân ka'dinto. Pasalamettaghi na' poto abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah, dâri obbhârna naraka jahannam ajunan, ya Allah. Jhâ' papèsa'aghi abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, dâri rombonganna ajunan, ya Rasulullah. È dhâlem tapangghiyân saat samangkèn ka'dinto, tarètan abdhina, ya Allah, sè ngonjhâng abdhina, ya Allah, otamana jhâmina, ya Allah, nyo'ona paghi' papolongaghi sareng ajunan, ya Rasulullah. Sadhâjâ sè ngompakè abdhi dhâlem, ya Allah. Sè èsto ka abdhi dhâlem, ya Allah. Pasalamettaghi, ya Allah, dâri fakirra iman bân Islam, ya Allah. Pamolja'aghi sadhâjâna, ya Allah, sè tapangghi bân abdhi dhâlem saat samangkèn, ya Allah. Abdhi dhâlem saksèna jamaah sè saat samangkèn amonajah, jamaah sè penno kalabân khidmah kaangghuy terro saporana dâri ajunan, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pabisa'aghi tapangghi polè è minggu sè bhâkal dâteng, ya Allah, kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Samoghâ sadhâjâna èparèngana tekka hajat sareng Allah. Ngètèka abâ' ka'dinto tandhâ jhâ' mon kaulâ ajunan saat samangkèn aghâbung dâri atè ka atè. Samoghâ ta' tapèsa'a sampè' dâpa' dâ' rombonganna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Korang lebbina nyo'ona sapora, moghâ manfaataghi. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.